Tanemmirt i Ḥasiba Sadqi, ttfaṣil isallen-agi ad d-ilin ɣef 12 swaswa deg uɣmis wis sin n Radyu n Tizi Uzzu. Ccix, ad nuɣal ar ɣur-k, ma ad neṭṭef qbel kra n yisteqsiyen nniḍen. Wiza si Buɣni, ɛeslama-inem. Lxir fell-awen. Ɛeslama. Ay, ad txeṣer ccix. Ccix, bɣiɣ ad sɛiɣ amti yesɛa 42 sna, maca ur yezwiǧ ara. Umbeɛd, ccɣel tekcem-as akka lɣaci s akka, teqqar acu mi ttwaxedmen, acu mi d-yettwagen, akk ayen. Mbeɛd teqqar yemma-s kayf, truḥeḍ ad tleḥḥuḍ fell-i, akk tleḥḥuḍ parce que acu d-yettwagen axaṭer ur zwiǧeɣ ara neɣ. Akka tessut-as ccix, ttesbiḥ, ttesbiḥ, ttesbiḥ akka s ttesbiḥ, umbeɛd teqqar-iyi xuyi yeǧuz ara. Ma ṣṣeḥ yeǧuz ara neɣ ala. Ṣaḥit, a ccix. Tanemmirt. Tfehmeḍ akken ilaq lḥal, tesliḍ-as, ccix, akken ilaq lḥal i usteqsi. Ẓriɣ Alyas ma d-iṭṭef ssawal nniḍen, si sin akken ad nuɣal ad nǧaweb qbel ɣef weltma-tneɣ Ɛelǧiya n Tala, ad d-nkemmel akk, mazal-as ahat yiwen usteqsi. Ɛeslama. Alo. Axir, ɛeslama-inem a weltma. Lxir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Maɛlic, ad k-id-steqsiɣ. Ulac uɣilif, akken ad nmerki. Dadiya si Tirmiti. Anɛam a weltma. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef uxxam-nneɣ, ccɣel, ccix, akken bɣun akk xedmen, akken bɣun, ccɣel ur ttemsefhamen ara bugar-asen. Yessetma, amek i d-nenna, ccix, ur ttɛedilen ara, xas akken bɣun tehder-asen yemma, xas imi toujours ur ɛdilen ara, ur ttemsefhamen ara. Kulci ayen bɣan ad ssarmen, ayen ad d-inin ad xedmen lḥaǧa, ad d-inin mbeɛd dayen ur tt-xeddmen ara. Ad ssarmen, ama ad d-inin ad nxeddem lḥaǧa-agi, dayen, mu tgiḍ ara lḥir, xas akken tenna yemma, xas imi ur xeddmen ara. Wwḍen-d akk a ccix i zzwaǧ, wwḍen-d akk meqqrit akk, ulac wi d-iḥaren deg uxxam. Baba kif kif, a ccix ur sen-ihedder ara. Ur sen-iqqar xedmet aya, ɣur-sen yettweṣṣi u ma tenna-yasen, ma d baba-s ur d-ittḥarez, ama d-ijmeɛ tarwa-s, ad sen-d-yek tagmat, neɣ. Tura ur ẓriɣ ara, ccix, ma kra. Uma ulac uɣilif, a ccix, ad yi-tefkeḍ numéro-inek. Irbeḥ a weltma, numéro-inem ur gezzem ara, am t-id-yefk Lyas, atan netta i yellan ɣer tmacinin, netta mi d-yefk numéro-ines. Uqbel kan ahat, ccix, ad nuɣal ar usteqsi wis tlata n Ɛelǧiya. Ẓer ma tfukeḍ asteqsi wis sin, nfuk-it. Asteqsi wis tlata. Mazal cwiya asteqsi wis sin. S lxuṣuṣ nettat tenna-d amek merra merra ad nwali yiwen yumin ara s Rebbi, ad idɛu, Rebbi ad s-d-istajeb. Ilaq ad nferreq acu ad s-d-istajeb. Xaṭer yella ayen Rebbi ad t-id-yefk, wagi qawanin, d lqawanin i yexdem Rebbi subḥanahu. D lmital, yiwen tura ixeddem i wakken ad yuɣal d ṭṭbib, ama d lmumen i yella, ama mačči d lmumen. C'est des règles i yexdem Rebbi di lqaɛa, win ad tent-itebɛen ad yaweḍ. C'est sunan, qqaren-asen sunan kawniya. Sunan kawniya. Yezmer ad yini wagi yedɛa xaṭer d lkafir Rebbi ad s-yefk. Non. Tis snat, Rebbi mi d-ihḍer ɣef ddunit, en général ddunit, yenna-d: وكلا، سورة الإسراء الماضون، وكلا نمد هؤلاء وهؤلاء وما كان عطاء ربك محظورا. Yenna-d Rebbi ur yekkis ara ddunit la i yineslem la i lkafir. Yeɛni ddunit yefka-tt Rebbi i yakk imdanen. Win ay ileḥḥun fell-as ad yaweḍ ar ɣur-s. Wagi, c'est xaṭer c'est des règles, amek i d-nniɣ tura, walakin ilaq ad nẓer lḥaǧa. Illa acu yettekkes Rebbi di lbaraka, la tranquillité, et ssaɛada nnefsiya, umur-agi irkelli, wigi non. Tagi ad tafeḍ aṭas sɛan, matalan, walakin ur hennan ara. Atan acu i yettruḥun, yettruḥu le goût de la vie, yettruḥu kra n lumuṛ akkenni, wigi ur d-yettak ara Rebbi. Ayɣer? Xaṭer wigi yesɛa lɛalaqa akked tanefsit, yesɛa lɛalaqa akked wul n lɛebd, yesɛa lɛalaqa umi qqaren liṭminan. Amek akken ur yettuqenneɛ ara akk. Hada huwa. Ad tafeḍ am yiwen ubrid, yiwen yenna-yas, sɛiɣ acaṭut, yeɛni, ad d-tiniḍ 20, 30 texxamin daxel-is, kulci yella, u yenna-yas ur ṭma'ennaɣ ara. Yenna-yas nekkini ẓriɣ sɛiɣ yiwet texxamt. Taṭasa deg-s, am texxamt-nni n keččini, u aql-i muṭma'in. Lḥemdullah yeggan. Lḥemdullah yeggan. Yenna-yas taxxamt-nni anda ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, kif kif u d keččini, yiwet texxamt ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ, mačči akked 20, 30. Ɣef annect-agi, yella lbaraka tani. Ad tafeḍ yiwen, Rebbi ibarek deg idrimen-is, ibarek deg dderya-ines, ibarek di lweqt-ines, ibarek. Llan lumuṛ, wigad-agi yettilin i lmumnin. Win yumnen s Ṛebbi, n ṣṣeḥ, kada, ur yeḍlim ara, amek i d-nenna irkelli. Ama kra n lumuṛ nniḍen, ma yella twala weltma ad tenna, yeɛni Ṛebbi testajeb-d kra n lumuṛ, atan netta yenna-t-id di Lqur'an. Kullan numid, yenna-k ddunit fkiɣ-t. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-steqsan ɣef ddunit, yenna-yas kan ddunit teswa mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tili tila lmut. Teqqimeḍ dagi, ulac win iruḥen sagi. Ad teṭṭfeḍ ur tettruḥ ara. Yenna-yasen: لو كانت الدنيا تساوي جناح بعوضة ما سقى الكافر جرعة ماء. Kun c'est vrai, yeɛni tesɛa, amek i qqaren, lqima mliḥ, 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 ur tesɛi ara lmut, dagi yeqqim lɛebd, ur yettmettat ara. Yenna-yas tili lkafir, justement, lkafir-agi, yenna-yas ula cwiya n waman akkagi, ha? Tiqit. Tiqit n waman, tili ur tt-ittaf ara. Ɣef wacu i yebɣa ad d-yini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dagi, am laya-agi. Ddunit-agi, lecɣal-agi irkelli, wagi Ṛebbi yefka-ten irkelli, ama d lmumen, ama mačči d lmumen, nniɣ-d acu yettekkes i ddunit. Ama lumuṛ-nni nniḍen irkelli, win yettak-iten Ṛebbi subḥanu, daymen ihedder-d ula di Lqur'an Lkarim, belli Ṛebbi yettṣubbu-d ayen ɣef lmumnin kan, kra n lumuṛ akken ɣef lmumnin kan. Ha? Ama ka umuṛ-agi irkelli, yefka-ten Ṛebbi irkelli. Ɣef wacu-agi ula qqareɣ, ad twali weltma-tneɣ belli wagi yumin ara, rubbama yestajeb-as, wagi yumen, llan aṭas n ccuruṭ i dduɛa, mufaṣṣal, wagi ccɣel d tadwilt i ilaqen i dduɛa. Bac i tt-ifeṣṣel yiwen mliḥ. Tefka-d daɣen akit asteqsi wis tlata, ɣef l'humanité akked la religion. Akken ad nessefhem, ɣef la religion, ɣef ddiyanat, nek, ddiyana k-yehwan, akked linsaniya. Yeɛni tenna-yak nekkini akken yiwen ad itbeɛ ddin neɣ lḥaǧa, tenna-yak ilaq déjà ad yili humain. Ad yili yesɛa linsaniya, tenna-yak i kečč, testeqsa-k-id kečč. Tenna-yak i kečč. Nekkini, ɛla ḥsab, yeɛni, amek i neɣra tacerɛit, yak akka, u tagi d tadwilt tacerɛit, amek fehmeɣ lislam-agi, justement, il est humanitaire, yeɛni insaniya. D'ailleurs, wigad imusnawen n Lqur'an mliḥ, asmi xedmen muqaren lɛalaqat, ayen icudden gar imdanen. Xedmen rebɛa n lɛalaqat. Tamezwarut, semman-as lɛalaqa linsaniya. Nnan-d tagi, Ṛebbi yefka-as azal-is di Lqur'an Lkarim aṭas, ɣef wacu aṭas n layat Ṛebbi qal-d: يا أيها الناس اعبدوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم. U ma yehder ɣef lɛedl, iqqar ɣef medden irkelli, اعدلوا بين الناس. Ha? Ur yehdir ara ɣef d lmumen, neɣ mačči d lmumen, yehder-d ɣef l'humanité, justement. Ma yehder ɣef lxir, yenna-d xedmem lxir i yimdanen merra. Ur d-yenni ara ma yella d inselmen, neɣ mačči d inselmen. Yenna-d ma yella yiwen twalaḍ-as abrid yelhan, wali i yimdanen merra. Yenna-d ma yella tḍelmeḍ yiwen nnefs, neɣ tenɣiḍ, كأنما قتلت الناس جميعا، ومن يقتل نفسا واحدة أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا. Tagi mačči, yeɛni, akka tt-id-iniɣ bac kan ad d-nini ḥaǧa yeddan yelhan ɣef Lqur'an neɣ ɣef ddin. La, akka tella, akka i d-kecfen. La deuxième, ma d la ṣubbu ttṣubbun. Tella muqarna b deuxième relation icudden gar imdanen di lqawm, qawm-ines, ikad yid-s, la même culture, la même langue. Ɣef wacu naf aṭas n layat: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Yakk lanbiya, yeɛni, Ṛebbi yettceggiɛ-iten-id di lqawm-nni-nsen, tesɛa lɛalaqa, tesɛa azal-is lqawm, lqawmiya, ɛalaqat lqawmiya, tekkreḍ-d yid-s, tesɛiḍ, yeɛni, les mêmes culture, tesɛiḍ les mêmes langues, tesɛiḍ, wagi yesɛa azal-is, yesɛa azal-is, yesɛa azal-is, u tesɛiḍ lwaǧeb fell-as, u nesɛa lwaǧeb fell-ak. Tagi qqaren-as lɛalaqa lqawmiya. Lqur'an Lkarim, ad d-ternuḍ, tjebdeḍ, tjebdeḍ, ad d-tafeḍ mbeɛd ayen icudden di la famille, la famille, même ukan ur yumin ara. Ṛebbi yenna-d, ilaq ad tgezmeḍ la famille, ɛalaqat lɛaila, lɛalaqa n nnasab. Tagi lɛalaqa tis tlata icudden gar imdanen. Yefka-yas azal ddin-nneɣ, yefka-yas azal Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. Ihḍer-d aṭas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi d-tusa tinna, tenna-yas yemma d lkafra, ad tt-id-ẓureɣ, neɣ yenna-as ẓur-itt-id. Ula ma yella mačči d tineslemt i tella. Tagi c'est humanitaire, wa qawmiya, wa s-ternuḍ lɛaila kadalik. Tella lɛalaqa nniḍen kadalika, muqarna ɛla lɛalaqa icudden liqama. Yiwen atan yusa-d si tamurt nniḍen, neɣ si lwilaya nniḍen, neɣ si, yuɣal yezdeɣ d tama-k. Qqaren-as lɛalaqa-agi, ɛalaqat liqama. Amek yeḍra akked Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yuɣal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekcem Lmadina Lmunawwara, lǧar-ines d awday, ixdem-as lxir, d lǧar, iqama. Donc, liqama-agi tesɛa azal-is di ddin-nneɣ. Ɣef annect-agi dan, l'humanitaire-agi yella d ayen yelhan, ula ma yella yiwen iruḥ, matalan, ar tmura n l'Europe, matalan, am Fransa, neɣ timura nniḍen akka, yufa des actions akkagi humanitaires, ad icarek, u yesɛa lajer aṭas a Ṛebbi, axaṭer d lmumen i yella. Fatiḥa si Makuda, slama Fatiḥa. Yesselmek. Anɛam a Fatiḥa, acu d asteqsi-inem? Allô. Ad nsel, weltma. Bɣiɣ kan ad cekkreɣ Radyu Tizi Uzzu mliḥ, mliḥ. Tanemmirt, Fatiḥa. Ma ulac uɣilif kan i leɛnaya-m, ssens radyu-nni. Ad cekkreɣ. A Fatiḥa, i leɛnaya-m, ma ulac uɣilif, yettɛedday lweqt, ssens radyu-nni-inem neɣ sneqs-as ciṭuḥ, axaṭer yettuɣal ṣṣut. Ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ Radyu Tizi Uzzu. Allô? Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ Radyu Tizi Uzzu, ad cekkreɣ mliḥ ccix-nneɣ Burbiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Wa s-iniɣ ad ikfer Rebbi timital-ik i ddunit. Amin ajmaɛin. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Fatiḥa. Nuɣal ar usteqsi n Wiza a ccix, neɣ ahat uqbel, atan Lyasin ad d-yili usiwel nniḍen. Ɛeslama. Allô, lxir ɛlikum. Ɛeslama. Nekkini Jeǧǧiga si Les Genêts. Ɛeslama Jeǧǧiga. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a ccix. Ussan iɛeddan, ça fait 3 wagguren-agi, ruḥeɣ ɣer gynécologue, nni-yi-d tesɛiḍ un kyste. Umbeɛd, lɛadda ccehriya-inu la dernière-agi, ufan-iyi-d le 24. Umbeɛd, le premier jour Remḍan, uẓameɣ normal. Umbeɛd, le deuxième jour, ufiɣ yiwen ḥaǧa ckan ciṭuḥ, ṣṣbeḥ. Umbeɛd, cucfeɣ dayenni. Umbeɛd, le troisième, le quatrième, le cinquième jour, ttafeɣ kan lawan lɛica. Ur ttẓallaɣ ara lɛica, ttẓallaɣ ṣṣbeḥ, ṭhur, ukli lɛica ur ttẓallaɣ ara. Tura ẓriɣ est-ce que Remḍan-iw iɛedda neɣ ilaq-iyi ad t-ɛawdeɣ. Waḥed 5 yyam neɣ 6 yyam akkenni, deg yiḍ kan, lawan lɛica kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Isellmek, isellmek. Wiza, a ccix, d-ifkan asteqsi, dima ad nuɣal mi d ɣur-s, neɣ ahan Lyas ad t-twaliɣ yettmeslay di tilifun, donc ad nraǧu asiwel-agi uqbel, fiḥel ma nɛeṭṭel aṭas fell-as. Allô? Nekk bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, axir fell-awen. Ɛeslama. Axir lɛafiya. Ɛeslama, ɛeslama-inek. Allô? Ad nsel, ad nsel, ɛeslama. Ɛeslama, ccix. Anɛam, anɛam. Akken Ɛeslama, ccix, ça va? Ɛeslama, labas, lḥemdullah, ad k-iɛuzz Rebbi. Akken. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, waḍ, matalan, akka xeddmen rruqya-agi. Anɛam. Rruqya-agi, est-ce que teǧǧuz, mi ccɣel, amek ad d-iniɣ tura, ad txedmeḍ a ccix rruqya, est-ce que yeǧǧuz ad txellṣeḍ neɣ? Allô? Nesla-yak-id, nesla-d i usteqsi. Asteqsi wayeḍ, wagi kan? Akka, ǧǧiɣ-awen-d lehna. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a gma. Wiza i d-tenna, tenna-d sɛiɣ ɛemti 42 sna di leɛmer-is, ur tezwiǧ ara, ma fehmeɣ mliḥ asteqsi, smekti-d daɣen a ccix ma yella k-yettu. 42 sna di leɛmer-is, ur tezwiǧ ara, txeddem aṭas n ttesbiḥ, ma yeǧǧuz. Tura fehmeɣ sin iseqsiyen yella uqbel, tebɣa ad d-tini ayen, yeɛni tilawin ur yezwiǧen ara, rubbama mara tcekkut ameɛraḍ-agi, f ayɣer i teqqim akkagi irkelli. Wis sin, yeɛni, aseqsi ɣef ttesbiḥ, tettsebiḥ aṭas, yenna-yas gma-s ur yeǧǧuz ara. I tazwara, nekni nettamen belli yezmer yiwen ad k-iḍur. Nezwar-d awal, lɛebd, yeɛni, ur yelhan ara, imcumen, timcumin, ttruḥun ar lmucɛawidin-agi, wakken, yeɛni, surtout ad k-iḥsed, leḥsed, lbeɣḍ, wanect-agi yella i lɛebd, yella. Dommage, walakin ilaq ad yili, ilaq yiwen ad ikter, yeɛni, dduɛa ɣer Rebbi, wakken ad isruḥ s wul-is timsalin-agi n dir. Ɣef wannect-agi, d'ailleurs, asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ttwalint kra iwdayen s leḥsed-agi irkelli, ulamma twalin akkenni, la yazliqunaka bi absarihim. Rebbi yenna-d, zeɛma ad k-isseɣli s wallen. Wagi i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i s-yenna akka. U tenna armi xedmen-as baɛḍ min ssiḥr, meɛruf, yeɛni baɛḍ. Armi d-nenzel Ǧibril ɛalayhi ssalam, yusa-d, yewwi-d tasuret n Lfalaq u tasuret n Nnas. Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, qul aɛudu bi Rebbi nnas. Yenna-yas i Nnbi, yenna-yas zik tesɛiḍ kra n ddeɛwat yelhan, ddeɛwat akkagi, ddeɛwat akkagi i deɛɛun am imɣaren timɣarin. Yenna-yas atan yewwi-ak-d Rebbi ḥaǧa xir. Acu-ten snat tsurtin-agi, qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, qul aɛudu bi Rebbi nnas. Yenna-yas wagi ad tesseɣreḍ, ad iruḥ akk acu i k-ixedmen, u d tigad-agi i d-yefreḍ Rebbi sebḥanu i lmumnin i iwalan belli zemren ad xedmen-asen lḥaǧa. Tigad-agi tzemreḍ ad teɣreḍ ɣef yiman-ik, tzemreḍ ad temsḥeḍ s yes-sen deg ifassen-ik, mbeɛd temsḥeḍ akk lkor-inek, tafekka-inek, lǧetta-inek, tzemreḍ ad teɣreḍ ɣef waman u ad tesweḍ, tzemreḍ tisurtin-agi, yeɛni lhant mliḥ mliḥ. Ad sen-ternu yiwen tasuret n Lfatiḥa. Yak ad d-nnan ad sen-yernu tasuret neɣ d laya Lkursi. Ad d-uɣalent akkagi rebɛa neɣ xemsa tṣurtin. Wagi ma yella tameṭṭut-agi ad d-iseqsan, weltma-tneɣ Wiza, tcukk yeɛni yella acu s-xedmen neɣ kada kada, ad texdem akkagi acu i d-nniɣ akkagi. Ncallah ma yella d imeɛraḍ-agi akk i d-nenna, ad ruḥen ncallah. Wagi yeɛni ḥaǧa yeɛnan af ma yella yiwen icukk di zzwaǧ, yeɛni kada aṭas i yellan, ad tesmeḥsis akkagi, ad yesteɛen yiwen billahi subḥanahu wa taɛala, wa ad yernu ad ikter amek i d-nenna ddeɛwat. Xaṭer ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettkettir ddeɛwat amek i d-nenna uqbel ad d-iṣubb Ṛebbi subḥanahu fell-as kra n tṣurtin. Ma yella d tamsalt n ttesbiḥ, ma kra n yiwen ur yeǧǧuz ara ttesbiḥ, wagi yeɣleḍ, yeɣleḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ttesbiḥ ur yeǧǧuz ara. Acu yeǧǧuzen ihi mala? Armi d-nnan kra lɛulama, llan kra ttwalin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥayat-ines, tudert-ines irkul, ima d ttesbiḥ, ima d ttesbiḥ, walakin ima d ttesbiḥ, ima d leḥkam ccerɛiyya, ad sen-d-yini ayen yeǧǧuzen, ur yeǧǧuzen ara, d awal n Ṛebbi subḥanahu, ma d-ihḍer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ima yeqqar Lqur'an Lkarim, ini-k lḥayat-ines akk d tagi. Kra n yiwen yeǧǧuz subḥan ttesbiḥ. U Ṛebbi yedker di Lqur'an Lkarim: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون، وبإجماع العلماء الذكر s llisan i yettili, s yiles, s yiles ddikr, acu-t d iles, ima d awal n Ṛebbi, ima d ttesbiḥ. Ar akk imusnawen d wagi d ddikr. Ma mačči wagi d ddikr, acu-t ddikr ihi? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam qqaren-d, yettdekkar-d ṣṣaḥaba, wagi Buxari u Muslim, yeqqar-d: "Astaɣfir Llah, astaɣfir Llah", yettṣebbiḥ Ṛebbi, yettak-d awal akkagi akk icudden ɣer Ṛebbi subḥanahu, 100 iberdan di yiwen lmeǧles. Ma yeqqim kan yiwen, mačči toute la journée. Non, deg yiwen umekkan. Acḥal aḥadit i d-yusan, yenna-yak: "من ذكر الله 100 مرة، 1000 مرة." Ad s-nini, a weltma, dker Ṛebbi alamma teɛyiḍ. Subḥan Allah. Aql-ikem tqerbeḍ ar Ṛebbi subḥanahu. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: "إن استطعت أن يكون لسانك رطبا من ذكر الله فافعل." Ma yella tzemreḍ ad trebḍeḍ, ad yuɣal raṭeb, ad yuɣal, yeɛni, ad yerḍeb yiles-ik s ddikr n Ṛebbi, yexdem. Ça veut dire, wagi, est-ce que ça a une limite ? Il n'a pas de limite. Lmeɛna-ines, yeɛni, bidun, yeɛni, bidun, bla ma tḥesbeḍ même pas. Ad telḥuḍ di berra, yiwen lḥadit nniḍen-ines: "اذكر الله في حياتك حتى يقال إنك مجنون." Subḥan Allah. Wagi d awal lɛali, d awal igerrzen, d awal icudden ɣer Ṛebbi. Donc, ur yesɛi ara akk la limite akk. Wagi akk d awal n Ṛebbi, ad yeqqar yiwen alamma yeɛya. Ukan ur yebɣa Ṛebbi annect-agi, alamma i aɣ-d-yenna Ṛebbi, mara, mara xas testeɛfum. Ula d taẓallit, axṭi ur nezmir ara. Tuzmir ur nezmir ara. Ur nezmir ara. Anwa i yezmer ad yexdem akken? Lmalayika. Ala lmalayika i yettdekkaren Ṛebbi 100%. Lmalayika faqat. الملائكة لا يفترون, ay ur ɛeyyun ara من ذكر الله سبحانه. Sini ṭṭmaqim deg ubrid, kemmel dker u dɛu-yaneɣ, ncallah, s lxir. Dehbiya diɣen akit, ccix tefka-d asteqsi nniḍen, tenna-yak atmaten-iw deg uxxam ur ttemsefhamen ara. Baba-tsen ur ten-ittweṣṣa ara, tenna-yak wwḍen-d akk i zzwaǧ ur zwiǧen ara. Amek akken i tebɣa ad k-id-tini d acu i ilaq ad nexdem, neɣ amek i sen-ilaq, neɣ... Tura, nekni nessen amek qqaren tiwaculin n Leqbayel, teẓriḍ anda llant kra muḥafiḍa. Muḥafiḍa, yeɛni, ulac acu, yeɛni, daxel, ccɣel kul yiwen weḥd-s, des fois leɣlaḍ yettili daxel. D'abord, ilaq ad yili un dialogue, ilaq ad yili lḥiwar daxel n uxxam. Lhedra, lhedra gar-asen, gar kada, ainsi de suite. Ilaq ad d-iḥyu yiwen, yeɛni, ayen yellan di ddin-nneɣ. Lmeɛna-ines, ulac des tabous, ur d-theddreḍ ara keččini, ur d-theddreḍ ara kemmini, nekkini kada, baba-s ccɣel général deg uxxam, général. Tfehmeḍ? Llan akka tiwaculin, général, ur heddreɣ. Tagi mačči d tterbiya n ddin i d-yebɣa Rebbi, i iḥemmel ddin-nneɣ. Au contraire, ilaq ad yili awal, ilaq yiwen ad d-yini ayen yebɣa, ilaq akka i d-ttafen, yeɛni, lḥulul, ma ilin les problèmes am wigi, c'est par le dialogue. Wagi, yeɛni, xaṭer ur tessiniḍ Lqur'an weḥd-s, ha? Ad truḥeḍ ɣer Lqur'an weḥd-s, neɣ ruqya weḥd-s, neɣ ad teɣreḍ deg uxxam-agi irkelli, sans le dialogue-agi, ça va pas marcher. Ilaq ad yili yiwen ad isebbeb. وجعلنا لكل شيء سببا. Am i d-yenna ɣef Dhu Lqernayn, Rebbi mi d-yedker fell-as, yenna-yak: فأتبع سببا. Yetbeɛ lasbab. Ha? Rebbi yerra kullec lasbab, walakin فأتبع سببا. Dhu Lqernayn-agi d yiwen umusnaw ameqqran, yefka-yas Rebbi tamusni tameqqrant, alammi yuɣal yessen teqriben aṭas n temsalin, mi yettruḥu iferru timsal. Ɣef waya axaṭer-nni yefka-yas Rebbi tamusni, ixeddem lasbab-agi. Ur yeqqim ara kan akkagi. Ilaq yiwen ad yetbeɛ lasbab. Donc, llan lasbab meɛqula, manṭiqiya, i ilaq yiwen ad yexdem di temsalin-agi. Tamezwarut d wagi, d awal. Awal, qqaren-ak d awal i iferrun timsal. Awal meɛruf, awal iferru uguren, awal. bac ad nẓer anda yella le problème, ad nẓer ɣef ayɣer, ad nẓer anda yella ugur. Ma yella yiwen ur ihedder ara, ur tezmireḍ ad teẓreḍ ɣef ayɣer. Ur t-iferrun d iles. Akka iɛuzz Rebbi. Donc, iles-agi, ilaq ad ilɛeb ddeṛ-ines. Il faut ad ixdem la fonction-ines. Ilaq ad yili wawal gar-asen. D allati hiya aḥsan, ad qeṣṣer irkelli, ad d-tuɣal tagmat, ncallah, i wakken ad yuɣal yiwen ar. Ma yella terna cwiya n rruqya, maɛlic. Tfehmeḍ, ihi, amek i d-nniɣ zgelli, ad ireqqi yiwen axxam s wawal n Rebbi, ad icɛel cwiya n Lqur'an Lkarim, ad ruḥen ccayaṭin seg-s, ad ruḥen wigad ur yelhan ara, ad ruḥen ayen n dir. Akka kan nexdem, il faut faire, yeɛni, amek akka, un effort, un effort. Surtout ma ad tenna-agi d-isawlen, ad texdem un effort, akked gma-s, akked weltma-s, akked kada, i wakken ad awḍen, ad d-nejmaɛen, zik twalaḍ zik, matalan, tawacult tennejmaɛ-d, sɛant kra n lumuṛ anda yelha tani. Tennejmaɛen anda f lmakla, tejmaɛen, u aql-aneɣ di yiwet tegnit yelhan mliḥ, Remḍan, tejmaɛen medden ɣef ṭṭabla, ad d-fetḥen des sujets akkagi, i wakken ad d-awḍen ar lḥulul, ncallah. Ncallah, Jeǧǧiga diɣen syagi temdint, Ccix. Aseqsi n Jeǧǧiga, yeɛni icudd ar tlawin, yeɛni d lamer, yeɛni meɛruf, ɣef qadiyat lɛada ccehriya, meqqar, yeɛni les règles. Tamsalt-agi, aṭas i d-iseqsin fell-as. Tagi, mada bina, yeɛni, ad d-ɛawdeḍ i wakken ad nefhem mliḥ, axaṭer chaque cas son cas. Tagi, chaque cas son cas. Afiɣ i d-nniɣ akkagi, axaṭer yezmer, Remḍan icudd, effectivement, ad yili yiwen yezdig. Tameṭṭut ilaq ad tili zeddiget i wakken ad tuẓam. Wagi meɛruf. Ma yella tella di lɛada, ur tettuẓam ara. Walakin acu d-nernu ad d-nini, ilaq ad tetأkked belli d lɛada. Xaṭer merra, merra, axrab-agi meqqar n lɛada, yettili mačči d idammen n lɛada. Widak-nni qqaren-d lɛulama imusnawen, ad tuẓam. Ad tuẓam ma yella d idammen am idammen n lǧerḥ. Akka i d-qqaren lɛulama, bac ur ttfeṣṣileɣ ara mliḥ tamsalt. Atan akka tenna-d, helkeɣ, sɛiɣ un kyste. Atan ad twaliḍ, atan amek. Ma yella, donc, c'est à cause de ça i texreb, ad tuẓam, Remḍan-ines iṣeḥḥa. Axaṭer d lǧerḥ. Mačči ur yekcem ara di lɛada-nni i twalef tettas-as-d, anda yiwen ilaq ad yeqqim, tameṭṭut ad teqqim 5 yyam, neɣ 6 yyam, neɣ smana, neɣ 10 yyam, ur tettuẓam ara. Tinna tban, tinna ur tettuẓam ara. Akka. Ad ten-teɣrem ma yekfu Remḍan. Mais ma yella d lǧerḥ, yella yesɛa ssebba f ayɣer ur twala, yeɛni tetأkked belli mačči d lɛada, ṣṣawm-ines iɛedda, ula ma yella idammen-agi banen-d deg wass, yeɛni mačči deg yiḍ. Axaṭer terna-d awal-nni, tenna-d baɛd lɛica. Winna atan iṣeḥḥa Remḍan-ines. F ayɣer? Axaṭer la journée tella normal, ma yella ḥaǧa yasen baɛd lɛica u mačči d lɛada, iṣeḥḥa. Mais ma yella d lɛada, dagi ḥaǧa nniḍen. Xaṭer kan ad yili di baɛd lɛica, lmeɛna-s ula d azekka-yin ur iṣeḥḥa ara, xaṭer ad yekcem di lɛada. Mais ma yella d lǧerḥ i twala, ama deg uzal, ama baɛd lɛica, ncallah iṣeḥḥa. Ma yella d lɛada, d ass-nni kan yebdan baɛd lɛica, winna ass-nni iṣeḥḥa, mais ussan ad d-ilḥun, ṭebɛen ad ilin ur ṣeḥḥan ara, ma yella d lɛada, bien sûr. Ɣef wacu i tameṭṭut ur ilaq ara ad tperturbi mliḥ iman-is, ad twali lyaqin, amek i d-nenna zgelli-nni, lyaqin-ines, ad twali lɛada i tesɛa d'habitude, ad texdem des références, xaṭer-nni tettiwɛir tamsalt-agi, a Saɛida, aṭas i d-iseqsayen fell-as, tettiwɛir mliḥ. Mara ma txerreb, meqqar, yeɛni la journée-nni neɣ l'usbuɛ-nni tesɛa, sont pas réglés, mi qqaren déréglés. Ɣef wannect-agi, yeɛni, kul yiwet ad twali, ad tbazi ɣef wacu i tesɛa, comme d'habitude, ɣef ayen i tetأkked, ad texdem s lyaqin. S lyaqin, ayen i tetأkked ad tuẓam-it, ayen i tetأkked ara tɛawed-it, hada ma kan. Tɛawed. Baɛd maɛlic tɛawdeḍ kra n wussan. Gma-tneɣ nniḍen, akka i t-id-isteqsan ɣef rruqya. Yenna-yak rruqya akked yidrimen. Yeɛni, yenna-yak ma yeǧǧuz, ad truḥeḍ ad d-terquḍ, ad txellṣeḍ. Tura, rruqya acu lmeɛna-s? D awal n Rebbi sebḥanu. Ad yessexdem yiwen awal n Rebbi sebḥanu, ad iɣer, amek i d-nniɣ zgelli-nni, surat Lfatiḥa, matalan, ayat lkursi, neɣ lmuɛawidatayn, qul aɛudu bi rebbi lfalaq, qul aɛudu bi rebbi nnas, ad iɣer tiṣurtin-agi, ɣef yiwen matalan ihelken, ɣef yiwen yesɛan ssiḥr-agi, neɣ cceɛwada-agi, irkelli wakken ad ifessi ayen i s-xedmen, ad ibṭel ayen i s-wacu t-ḍurren. Wagi kulli i d rruqya, wagi lmeɛna-ines. Ma yexdem-itt yiwen, iṣeḥḥa. Yeqqim-d tura, yewwi idrimen neɣ yewwi ara, ar wagi tṣeḥḥa, xaṭer ayen i d-iɣra d awal n Rebbi irkelli yenfeɛ, فهو ينفع. Rebbi yenna-d: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yeɛni, anda nniḍen yenna-yas: شفاء ورحمة للمؤمنين. Ṛebbi isemma-yas d ddwa, d ccifa, ya, d ccfa, awal n Ṛebbi subḥanu. Tura, ad d-nernu, ad d-nessegri awal. Ukan ya ḥabbada, yiwen ur yettawi ara idrimen ɣef awal n Ṛebbi subḥanu. Amek truḥ lɛada Leqbayel si zik, awal n Ṛebbi subḥanu, ma tesseɣreḍ i yiwen, iwakken ad iḥlu, keččini nniya-inek telha, u netta, ncallah, yesɛa nniya ɣef awal n Ṛebbi, yusa-d s nniya, ad tesseɣreḍ bla idrimen. Wagi i ilaqen, akka i ilaq ad naweḍ, ilaq ad naweḍ. Walakin ma yella yewwi, ad yeqqim Lqur'an d ccifa. Ad yeqqim d ccifa, u ilaq kan ad yuɣal d lcommerce, a Saɛid, akka, ad truḥ ad tettxelliṣeḍ 150,000 neɣ 160,000, ad yuɣal d duktura, di, amek i s-isemma Ccix Saɛid, a Saɛid, ruqyologue. Ruqyologue, ilaq ad naweḍ awajt-agi, non, ilaq, amek i qqaren, kagi awal n Ṛebbi ad yeqqim s wazal-is. Sin wawal kan, nek ma iǧuz, iǧuz. Iǧuz as-yefk idrimen, ma iḍleb-as-d lweɛda, iǧuz as-t-yefk. Iǧuz a Saɛid. Gma-tneɣ ihi iǧuz, d-smektiɣ, ur ẓriɣ ara ccix uqbel kan. Wagi d Ilyas Ɛebdi, di tedwilt-nni iɛeddan, ma ulac wi yeǧǧan akka ɣef usteqsi, bɣiḍ ad tjawbeḍ fell-as, neɣ ad d-neṭṭef asteqsi? Ad d-neṭṭef xir asteqsi. Ad d-neṭṭef ihi asteqsi nniḍen a Lyas, ulac uɣilif, imi mazal. Ɛeslama. Xir fell-awen. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Bzaf a ccix, tqelliqeɣ mliḥ. Après, teṭṭef-iyi lweswas, wama ṭṭseɣ deg yiḍ, ccɣel, ttefriwiseɣ xir-nneɣ. Ma leḥḥuɣ ur ttɣileɣ ur ṭṭafeɣ deffir, ttewḥiceɣ. Sɛiɣ tqelleq mliḥ, acu xedmeɣ. Tanemmirt-inem a weltma, ad tesleḍ i lǧewwab. Tura yekfa a Saɛid ḍunun-agi kulli. Cciṭan d netta i yettilin si deffir lwasawes. U Ṛebbi yenna-t-id di surat Nnas, justement. Surat Nnas. Lwaswas lxennas, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة, lǧunun-agi ten-ixzu Ṛebbi, من الجنة والناس. Ula d lɛibad merra merra, yeɛni ttabaɛen, amek i d-nenna, tixeṣṣarin irkelli, wakken ad tebɛen abrid n cciṭan, u Ṛebbi yenna-d ur ilaq ara ad tetebɛem abrid n cciṭan. Wagi yiwet. Tis snat, cciṭan ixeddem i wakken ad isseḥzen lɛebd, ad yeqqim toujours yeḥzen. Akkagi, toute la journée yeḥzen, toute la semaine yeḥzen, ad tafeḍ yiwen yesɛa kullec, akka, ad t-yesseḥzen cciṭan. Subḥan Allah. Ilaq ad tferḥeḍ. Ilaq lɛebd ad yili yefreḥ. Yettaḍsa. Ad yettaḍsa, ad yecmumeḥ, ad yeqqar. Atan wagi d Ṛebbi i t-id-yennan i Lqur'an Lkarim. Mi d-ihḍer ɣef cciṭan, bixtiṣar, yenna-d: ليحزن الذين آمنوا. ليحزن الذين آمنوا. Iḥemmel ad k-yerr tḥezneḍ. Iwakken ad k-id-yaf weḥd-k. Iwakken ad tuɣaleḍ ad tɛezleḍ iman-ik. Iwakken ad yestawli fell-ak. Ṛṛasul yenna-yasen: إنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. Uccen yettwali lḥaǧa i iɛezlen akka. Akka i bɣa ad sen-yini ɣef cciṭan. Yettwali yiwen ad yeɛzel mbeɛd iman-is. Ɣef wacu-agi d tamezwarut-agi, ilaq ad netbeɛ cciṭan, ilaq lɛebd, acu s-ihwan yeḍra-yas, acu kada, ad yili daymen amek i qqaren akkagi tura, yefreḥ, axaṭer كل شيء بإذن الله. Ulac acu k-iḍurren illa Ṛebbi yeẓra. Kečč dɛu kan Ṛebbi k-iṭma'en, i wakken k-ifk laǧer ɣef ayen ad k-yaɣen, akken ad k-yessiɣ laǧer, teḥtasib. Atan Remḍan n uẓar. Ur ilaq ara bnadem, yeɛni, ad tt-icudd aṭas ɣef yiman-is, ur ilaq ad tt-icudd aṭas. Yella tani acu d-nenna zgelli, nebda-d, nenna-d Lqur'an Lkarim d ccifa. Ad teqqar awal n Ṛebbi subḥanahu s iruḥ. Axaṭer Ṛebbi yeqqar di Lqur'an Lkarim: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yeɛni d ccfa, d ddwa. Anda nniḍen: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Anda nniḍen kadalika, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ad teɣreḍ kan ladkar. بسم الله يشفيك مثلا، والله يشفيك، مثلا، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد وأحاذر. Lakin ddeɛwat akkagi n ddikr, anda yella isem n Ṛebbi subḥanahu surtout, anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d anda tqelleq mliḥ, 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 ad iruḥ ad yeẓẓal, yeẓẓal snat n rkaɛin, ad s-iruḥ, ad s-iruḥ. Yiwen ad yeẓẓal snat n rkaɛin, udem n Ṛebbi subḥanahu, bi'idnillah ad s-iruḥ. Wagi akkagi, amek i s-yenna yiwen, ini-as tjerrbeḍ ccɣel ddwa. Tjerrbeḍ tufiḍ belli, yeɛni, ini-as jerrbeɣ. Ur s-yeḍri. Jerrbeɣ ṣṣeḥ. Jerrbeɣ ṣṣeḥ. Wagi d awal n Ṛebbi subḥanahu, ncallah. Aql-aɣ di ccher n Ramaḍan, yiwen min lḥaǧa i iḥemmel Ṛebbi di ccher-agi, d awal n Lqur'an Lkarim i d-iṣubb Ṛebbi di ccher n Ramaḍan. Lqur'an iṣubb-it-id d ddwa i yimdanen, ncallah. Ad taf, ncallah, wanect-agi. Tanemmirt-inek, Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥa lefḍur-inek. Ad k-iṣeḥḥi Ṛebbi. Tanemmirt daɣen, tanemmirt-inek, tanemmirt i wigad daɣen i ɣ-d-isawlen, wigad i d-isellen, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥḥa lefḍur-nwen merra. Tanemmirt daɣen i Ilyas i yellan ɣer tilifun, d tigdi i yellan ɣer tmacinin d ucebbeḥ n wahil.